Lah pakai pelampung. Iya. Tidak bisa toh. Justru aku sedikit kan Ayo, persiapan pakai baju pelampung. Oke guys, kita mau kemana? Naik kapal pertama kali ini ya guys. Udah guys. Takut itu loh yang mesin sana tuh kita kan. Jembalik kayak gitu. Jembalik loh mah. Jembalik loh tuh. Aku ada boyong. Kita masih jauh. Gua mau jatuh radio.